Selamat Hari Sabat ngagai semua bala menyadi dalam Kristus. Nyadi pagi tu aku da beri awak endur kitai ngeringkaska pelajar ke pagi tu iya nya pelajar ke 12 dalam pelajar kitai Iban lalu Batang pelajar kitai tu iya nya Chop Allah Taala enggau Tanda Jelu bagi ti kedua. Tu nyambung pelajar kitai ke Sabat nyin kemari bagi ke terubah. Chop Allah Taala enggau Tanda Jelu. Aram kitai besampi dulu. Tuhan Apai kami ti di serega, pagi hari Sabat tu Tuhan kami ngangauka nama Nuan. Laban kami deka muka ngagai jaku nuan dalam pelajar Sekula Sabat tu, lalu deka belajar ke iya. Tu pelajar iya ke chukup dalam lalu tusah ka ditemu kami reti, tang enggau Roh Kudus nuan nyaup kami ulih kami ngereti ke lagi. Saup aku ngambika aku ulih nerang ke iya enggau betul, ngambika nyamai didinga bala kaban kami. Iya ke sama nitihka pelajar tu. Dipinta alam nama Jesus Tuhan kami. Amin. Munyi ku aku tadi, pelajar kitai pagi tu pasal chop Allah Taala enggau tanda jelu ba bagi ti kedua. Nyadi bisi ayat iya ke nyadi ayat kenang kitai pagi tu Pemandang bagi tujuh ayat dua enggau ayat ketiga. Udah nya aku lalu tepeda ke siku agi melikat Niki ari timur mai chop tambit Allah Taala ti idup. Iya lalu ngangau enggau nyawa ti inggar ngagai empat iku melikat ke udah diberi kuasa ngerusak tanah enggau tasik. Ku iya, Anang ngerusak tanah, tasik tauka kayu sebedau kitai ngechop kening bala ulun Allah Taala. Pemandang tujuh. Ayat dua. Nyadi pelajar kitai tu berengkah enggau cherita lama ataupun sejarah ke nyadi dalam abad ke 15 kelia urung taun 1480-an. Aaa maya nya kelia bisi seraban orang dikumbai Waldenses. Sida tu belalai diau din datas bukit, datas gunung ke tinggi adap ke utara menua Itali din. Lalu sida tu tadi ke diau da jauh din tu tadi laban sida iya udah ngambi pemutus deka taluk ngagai utai ke ditemu sida iya pasal ajar Bup Kudus aaa enda sebaka. Enggau utai ke diajar gerija indu maya nya kelia gerija Rome. Nyadi sida tu ketegal pengarap udah diasu baka orang ti ngasu jelu lalu gerija Rome begulai enggau perintah ke megai menua maya nya kelia uhh bebunuh ke bala sida Waldensi tu. Dalam taun 1622. Tanggal 24 ari bulan empat, tumu pagi hari bala sedadu ke dikirum ke gerija enggau perintah betubuh 8000 iku berengkah bebunuh ke sida Waldensi tu ba endur sida ke diau din ba lebak datas bukit. Lalu sehari nya kenu ku ripot bisi 4000. Sida iya mati dibunuh. Sapa ke munuh? Gerija begulai enggau perintah munuh orang Kristian iya ke taluk nitihka ajar Bup Kudus laban sida enggai nunduk ngagai utai ti diajar gerija maya nya suba. Nyadi tu cherita lama ataupun sejarah tang utai ti perlu dikingatka kitai. Sejarah tau diulang baru. Utai ke udah nyadi kelia tau mega nyadi baru dalam jeman-jeman ke bukai lalu utai ti ka dikenang kitai uhh pengawa bebunuh ke orang iya ke enda setuju penemu enggau seraban bukai uhh utai nya deka nyadi baru lebih agi ba timpuh. pengujung dunya tu. Nyadi tu bisi besangkut paut enggau pelajar kitai. Pelajar kitai tu tadi pasal tanda jelu. Ba bagi ti kedua. Kitai udah meda dalam pelajar Sabat nyin kemari, Pemandang 13 enggau Pemandang 14, iya bejaku pasal siti kuasa jelu. Nyadi jelu, kuasa jelu tu tadi ngelambangka siti sistem penyembah, siti sistem nyembah ataupun sistem sembah ke pelesu. Iya ke bisi di seluruh dunya tu. Tang sistem nyembah nya tadi ukai neka nya aja. Laban dalam nubuatan Bup Kudus, iya ke dikenang kitai dalam Bup Pemandang 13 ayat 5, Pemandang 12 ayat 6 ayat 14 enggau tiga iti tempat bukai iya nya Daniel 7 ayat 25, Bejaku ke kuasa ti dilambang ke jelu dalam Pemandang 13 14 tu deka bekuasa ba siti timpuh ti spesifik dalam sejarah dunya kitai tu. Nyadi dalam nubuatan iya ke simbolik ataupun ngena lambang timpuh tu tadi, bisi siti prinsip kena kitai nerangka iya, iya nya enti nubuatan nya madah satu hari, satu hari nya iya sebaka enggau satu taun. So sehari reti nya setaun. Kitai bisi meda nya dalam Bup Kudus, dalam bup Penyampau 14 ayat 34, iya nyebut tiap hari ku iya nyadi siti taun, tiap hari tiap taun. Lalu dalam bup Nabi Esekiel bagi 4 ayat 6, Allah Taala empu madah ku iya, Aku udah ngeletak kita siti hari ungkup siti taun. Nya alai enti kitai ngena prinsip sehari sebaka enggau setaun tu, dia deh nubuatan-nubuatan Bup Kudus iya ke dalam bup Daniel enggau iya ke dalam bup Pemandang tu tadi iya nya bisi reti iya ke betul ataupun iya nya nitihka utai ke amat nyadi. Enti kitai meda dalam buku Daniel bagi 9 ayat 24 ngagai 27 iya bejaku pasal uhh timpuh 70 minggu lalu enti dalam Pemandang bagi 13 ayat 5 iya nyebut dia 42 bulan enti sebulan nya 30 hari uhh dia deh 42 bulan tu tadi kali 30 hari mai kitai ngagai 1260 hari dalam nubuatan reti nya uhh 1260 taun reti iya ke bendar. Nyadi kelinda orang kelia selalu iya nya tadi nitihka 360 hari dalam setaun. Nama utai ke nyadi dalam abad iya keempat lebuh maya nya perintah Rome, Empire Rome bekuasa lalu siku raja besai, emperor ke benama Constantine, iya maya nya ukai orang Kristian tang ketegal tuju politik, iya tadi pin lalu ngemendarka pengarap Kristian tu dikena ataupun dititih di dalam seluruh empire ke dipegai iya. Lalu ba taun 330 AD, Raja Besai Constantine tu tadi mindahka indu nengeri iya ngagai nengeri Byzantium, dipindahka ari nengeri Rome. Selama tu ba Rome. Ketegal nya tadi deh, penuduk orang ke nyadi tuai di nengeri Rome tu tadi kusung. Lalu ari nya tuai pengarap Rome iya nya Pope ataupun Paus, iya pin lalu angkat lalu ngambi penuduk nyadi tuai nya tadi. Nyadi iya tu bisi dua kuasa, siti tu tadi iya nya tuai ari segi tuai agama lalu mega diatu iya mega nyadi tuai ke merintah menua ari segi politik. So pia iya bisi kuasa ba agama iya mega bisi kuasa ba politik lalu tu iya ke nyerakupka pengarap Kristian begulai enggau politik maya nya suba lalu iya berengkah bekuasa ari taun 538 AD lebuh. Maya nya emperor menua Rome ke benama Justinian, iya tu emperor ataupun raja besai, iya ke megai perintah Rome pagan, iya ke kapir, lalu iya dalam taun 538 tu tadi ngelantik bishop menua Rome nyadi ketuai iya ke ngeringka pengarap. Nya alai berengkah ari taun 538 AD, selama 1260 taun, perintah ke diketuai ke Pope ataupun perintah agama Rome bekuasa selama 1260 taun datai ngagai taun 1798 betul-betul nitih ke udah disebut dalam nubuatan Bup Daniel. Nama ke nyadi ba taun 1798? Dalam taun nya, menua France bisi angkat bekuasa, lalu jeneral ke benama Napoleon bekuasa di menua Perancis, lalu iya ngasuh siku ari jeneral iya ti benama Berthier mansang ngagai nengeri Rome kin enggau tuju nangkap Pope ti bekuasa nya. Iya pen lalu nangkap Pope iya maya nya suba Pope Pius ke lumur enam lalu iya nya diambi ditangkap lalu dibuai ari penuduk iya ke nyadi raja gerija enggau raja menua lalu ditabanka rari. Lalu ko Pemandang 13 ayat 12. Iya ke bejaku pasal jelu ke pansut ari tasik. Jelu nya kenu ku iya bakal balat ba pala iya. Tu meh reti jaku ti madahka jelu nya nerima bakal ke balat ba pala iya. Lebuh pala ataupun kepala gerija enggau kepala menua iya nya Pope ditangkap lalu dibuai ari penuduk iya. Tang taja iya nya balat bakal, iya idup baru. Lalu lebuh iya angkat idup baru, iya deka bisi kuasa ke lebih besai agi ari kuasa ti udah dikembuan iya sebedau nya. Nyadi enti kitai ngira nubuatan nya tadi, Iya endang udah dulu dipadahka Nabi Daniel, lalu utai ke nyadi dalam sejarah iya ke udah ditusi ku nya tadi betul-betul ngamatka jaku ke udah dipadahka nubuatan dalam Nabi Daniel. Nyadi tu nunjukka kitai ataupun nyaup kitai ngelala sapa Jelu iya ke disebut dalam Pemandang 13 enggau Pemandang 14 nya. Lalu dalam 2 Tesalonika bagi 2 ayat 3, 4, 9 ngagai 12, iya Paul ditu mega bisi meri nubuatan utai ti ka nyadi ba timpuh pengujung dunya tu. Lalu dua iti kelai utai ti ka nyadi iya ke dipadahka Paul ditu, lalu tu ngelaika Siti kuasa nya tadi ke dikumbai kuasa anti-Kristus ataupun iya ke ngelaban Kristus. Nyadi kenu ku Paul, lebuh maya Paul pin bisi di dunya tu kelia, gerija ku iya pin berengkah murtad, berengkah mungkir ari pemendar ke diajar dalam Bup Kudus. Lalu ari maya Paul suba pin, iya endang udah dulu meri amaran tu. Lebih agi kenu ku iya, sebedau Jesus datai ti kedua kali, bisi pengarap ti pelesu, iya ke mai ajar pelesu enggau Injil ke pelesu deka tama ke dalam gerija lalu sida iya deka mutar belitka jaku Allah Taala ke bendar. Nyadi sapa orang iya ke ngereja ataupun ke iya ke nguluka pengawa ke murtad tu nadai orang bukai tang tu endang ari kuasa iya ke datai ari antu sitan empu lalu dalam bup kudus iya nya dikumbai ku iya mensia ti bedosa laban iya nya empu ti kitai meda dalam 2 Tesalonika bagi 2 ayat 4 iya nya endang deka angkat lalu ngambi penuduk Allah Taala ngambika iya nya dikumbai Allah Taala empu. Nyadi. Iya ke dipeda kitai dalam bup Daniel enggau bup Pemandang, Daniel tujuh, Pemandang 13 enggau 14, lalu 2 Tesalonika 2, kelai ke dipeda kitai dalam tiga iti ayat tu sama bejaku pasal siku orang ataupun siti mensia ataupun siku kuasa iya ke disebut dalam Bup Kudus tu tadi. Ukai tiga iku orang tang bejaku pasal siku orang aja. Nyadi dalam 2 Tesalonika bagi 2, iya mandingka jaku ke ditulis Nabi Daniel, iya ke bejaku pasal kuasa siti tu tadi, iya ke angkat lalu bejaku busung ngelaban Allah Taala, lalu iya mega dibandingka enggau jaku John ke nyebut pasal jelu ke pansut ari tasik nya tadi, iya ke baka jelu engkuli nya. Lalu iya ke dalam bup Daniel disebut Daniel tanduk iya ti mit. Nyadi sida tu tanduk ke mit enggau kuasa jelu ke pansut ari tasik enggau iya ke enda beradat ataupun enda nitihka adat, kenu ko Paul dalam 2 Tesalonika 2. Sida tiga nya sama bejaku pasal orang ke sama. Sapa nya? Iya nya meh kuasa iya ti nguluka gerija Rome maya nya kelia, kuasa gerija iya ke benama Pope ataupun kepausan. Nyadi tu ukai bejaku pasal individu mensia tu tadi, iya bejaku pasal siti sistem. Sistem keagamaan, sistem tu tadi iya ke mungkir ari jaku Allah Taala iya ke bendar, laban iya nya tadi nganti ajar Allah Taala ke bendar enggau adat tradisi iya ke diambi ari adat mensia, lalu iya limpang ari ajar pemendar iya ke dalam Bup Kudus. Okey, nyadi nya ke perlu dikingatka kitai. Lalu ba timpuh pengujung dunya tu, Sitan endang baka ari kelia-lia, iya bejalaika pengawa iya nengah mensia. Lalu ila timpuh pengujung tu ila, nubuatan Bup Kudus iya ke baka dalam bup Pemandang tu tadi, iya ngasuh kitai ngelala sapa kuasa jelu nya ke bendar, lalu Kuasa jelu nya nya ti ngelambangka penyerakup entara agama enggau politik. So gabungan agama politik lalu tu utai ti nyadi dulu kelia ke ngujungka gerija ngena kuasa politik nya tadi bebunuhka orang bukai iya ke enda ngasi ataupun enda nunduk ngagai sida iya. Lalu gabungan ataupun penyerakup ti sama baka nya entara pengarap enggau perintah politik deka mega nyadi baru di dalam timpuh pengujung dunya tu. Nya alai, John dalam bup Pemandang bagi 17 ayat 12 ngagai 14, Iya meri kitai bisi tiga iti poin ti penting dalam ayat nya. Keterubah, bisi kuasa politik iya ke setuju, iya ke seati. Lalu kuasa politik tu meri kuasa ngagai jelu ke pansut ari tasik dalam Bup Pemandang bagi 13. Lalu ti kedua, penyerakup iya ke dua iti nya tadi. Nya mega iya ke mai ajar-ajar iya ke salah, iya ke enda setuju enggau ajar Bup Kudus, lalu penyerakup nya tadi, gabungan nya tadi angkat lalu beperang ngelaban Jesus, Anak Domba Allah Taala. Lalu poin ti ketiga dalam Pemandang 17 kenu ku John, dalam perang dunya ti penudi tu, Kristus enggau bala ti nyukung ataupun orang ke nitihka iya, sida nya deka menang. Lalu kuasa jelu nya deka alah tang Jesus deka menang. Nyadi nama ti ka dikena antu Sitan tu tadi mai mensia begabung ataupun beserakup? Okey enti kitai. Meda ke dulu suba lebuh maya perintah Rome bekuasa di dunya tu, lebuh perintah Rome pagan nya tadi nyau ka nemu diri nyau ka alah, nama digaga raja? Raja tadi pin lalu ngerempung ke sida iya. Raja nya lalu nguing ngagai kuasa gerija tauka kuasa agama. Lalu nya kebuah Raja Constantine iya ke udah disebut aku dulu tadi nerima pengarap Kristian nya nyadika pengarap resmi ba perintah ke dipegai iya ngambika Semua orang enti iya nama nya beserakup dalam agama, tuju Raja Constantine tu tadi ukai ngambika orang bepengarap tang chara nya dikena iya ngerempung ngukunka perintah iya ngambika enda bepechah belah. Nyadi gerija Rome bisi agenda lain mimit. Andal meh gerija tu tadi meda raja ke kapir nya tadi ngasuh semua rayat iya nyadi orang Kristian. Nyadi gerija tu sigi amai tuju deka ngambi ka ngasuh semua orang nyadi Kristian. Lalu nama chara kena sida iya? Ko siku orang ke nulis pasal sejarah dulu kelia. Iya madah ku iya gerija lalu ngeletak siti hari kudus iya nya hari Minggu, Sunday. Ok, laban nama? Laban hari Minggu nya maya nya kelia nya meh hari orang kapir begawai besai lebuh sida iya nyembah petara sida iya, iya nya petara matahari. Nyadi. Ari nya tadi, gerija Kristian lalu ngambi hari besai orang kapir nya, lalu dibai sida iya masuk ngagai gerija, lalu dititihka sida dalam pengarap ngambika nya tadi iya ke nyerakup ataupun matak ati orang kapir masuk nyadi orang Kristian. Okey. Nyadi. Utai ti beketu, kenu ko nubuatan ke dipelajarka kitai, deka nyadi baru ba timpuh pengujung dunya tu. Bekeni iya nyadi, kemaya iya nyadi, enggau utai ke bansa nya kitai enda ulih nemu iya ke diatu. Tang baka iya ke udah nyadi dalam maya sejarah kelia, iya tetap deka nyadi baru. Lalu nya ke ngujung ke tanda jelu nya dipejadi ataupun dipejalaika. Nyadi kitai nemu Allah Taala tu tadi bisi chop iya lalu nitihka pelajar kitai minggu nyi kemari, chop Allah Taala nya ditemu kitai dalam tengah-tengah sepuluh pesan Allah Taala. Iya nya pesan ke lumur empat. Nama ko jaku pesan ke lumur empat nya? Iya nya pesan pasal ngintu lalu ngemesai nguduska Hari Sabat ba hari ti ketujuh. Lalu nya nyadi chop Allah Taala laban dia iya madah agi kitai tiga iti pekara ke penting dalam siti-siti chop. Baka chop kitai ke meh hari tu pin bisi tiga iti utai ke enda tau enda bisi dia ke ngujung ke chop nya resmi. Siti nama orang ke empu chop nya, kedua pangkat iya lalu ketiga menua ke endur iya bekuasa. Lalu dalam chop Allah Taala nya tadi iya ke nyebut pasal hari Sabat nya dia iya nyebut nama Allah Taala. Nama pangkat iya, iya nya penengkebang ataupun iya ke nempa dunya tu. Lalu kuasa menua ke dipegai iya bekuasa, iya nya langit enggau dunya. Lalu chop Allah Taala nya, ko jaku nubuatan bagi Pemandang 14 ayat 9, deka ataupun Pemandang 14 ayat 12, chop Allah Taala nya ka dengkah dini ba kening sida ti arap. Tang tanda jelu nya tadi, ya, iya ke ngalahka chop Allah Taala, enti ngi Tuhan Allah Taala nya hari Sabat ba hari ketujuh, tanda jelu nya iya nya ba hari Minggu, hari ti keterubah dalam minggu. Ari ni kitai nemu nya laban dalam chop nya mega iya madahka sapa ti empu chop hari minggu nya tadi gerija Rome ku enu ku iya. Gerija Rome iya ke ngubah hari Sabat Allah Taala ngagai hari minggu. Lalu tu ke dikumbai uhh tanda jelu tang Utai nya bedau dikereja diatu, tang iya deka nyadi kemaya timpuh pengujung dunya itu ila. Kemaya iya ka nyadi? Lebuh jaku nubuatan Bup Kudus iya ke nyebut pasal timpuh pengujung dunya tu deka nyadi. Diatu pin utai nya udah berengkah dipeda kitai ka nyadi. Dalam taun 2012, Tanggal 6 hari bulan 6, 2012, Pope Benedict ke 26 iya bisi meri jaku siti jaku kangau ke berat lah ngagai lebih 15,000 orang iya ke bisi ngulu pengawa ba Saint Peter's Square di nengeri Rome lebuh hari Minggu nya. Iya madah, hari Minggu nya kenu ku iya Sunday nya mesti digaga nyadi hari diau ngagai semua orang ngambika mensia mayuh ulih bisi peluang begulai enggau sida sebilik lalu mega bisi peluang nyembah Allah Taala. Nyadi ditu kitai meda kuing jaku nya tadi udah ngangkatka hari Minggu. Lalu kebuah kenu ku iya ngambika nya tau meri kitai awak ngambika mensia tau bebas. Ukai mih nya maya nya bedau nyadi undang-undang hari minggu. Okay. Tang hari minggu nya ku iya digaga nyadi hari diau. Okey, nyadi dibandingka enggau nya, tanda ataupun chop Allah Taala tu tadi uhh deka diberi ngagai orang ke ngasika iya. Lalu dalam timpuh pengujung dunya itu ila, hari Sabat deka nyadi hari test ataupun ujian ke besai ngagai mensia. Kitai deka diasuh milih entara taluk ngintu Hari Sabat Tuhan ba hari ti ketujuh taupun kitai tu tadi deka nunduk ngagai pejal iya ke dikereja kuasa gerija begulai enggau gabungan perintah bejalaika adat gerija ngambika kitai nunduk lalu nyembah jelu nya. Ataupun nerima tanda iya. Lebuh maya kitai milih maya nya ila, nya meh maya kitai deka nerima chop Allah Taala ataupun nerima tanda jelu dalam pengidup kitai. Nyadi utai tu uhh makin hari lebuh kitai meratika utai ke nyadi dalam dunya agama enggau dunya politik. Makin nunjuk ke kitai hari nyau semak deka datai lebuh maya mensia deka betunga enggau adat iya ke endur kitai tu tadi enda tau enda milih entara Allah Taala nyembah Allah Taala ataupun tunduk ataupun nunduk ngagai jelu ataupun nyembah jelu nya enggau kuasa iya. Lalu utai ti mesti diperatika kitai ditu. Ari diatu meh kitai nunjukka diri kekal taluk ngagai adat Allah Taala lalu nitihka Allah Taala dalam pengidup kitai laban ti lebuh pengawa nya nyadi ila ukai maya nya kitai milih tang ari diatu. Kitai milih kitai taluk ngagai Tuhan tauka enda. Lalu nya deka nentuka kitai bulih pengidup ti meruan ataupun ukum pemati ti meruan. So, nya munyi ringkas pelajar kitai minggu tu, pelajar ke 12 lalu awakka pelajar nya tadi tau nambahka penemu kitai dalam agi pasal Bup Kudus. Ngambika kitai tau besedia lalu ngelala utai ti benung nyadi dalam dunya agama enggau dunya ke begulai enggau. Pengawa politik laban semua utai nya tadi endang nitihka letak iya ke udah disebut Allah Taala dipadahka iya dulu-dulu kelia nengah sida nabi dalam utai ke dikumbai kitai nubuatan Daniel enggau nubuatan John dalam bup Pemandang baka ke dipelajar kitai. Arap ke Tuhan merekat kitai semua aram kitai besampi baru Tuhan Apai kami di surga kami meri puji terima kasih ke nuan pagi tu Tuhan ke udah nulung kami belajar ke jaku nuan mimit pagi tu awak ke jaku nya tau nyadi ke pengering kami lalu nyaup kami mutus ke runding kami nitih ke Tuhan enggau pemadu iya. Terima kasih Tuhan berkat semua kami sehari tu. Kami dipinta dalam nama Jesus Tuhan kami. Amin.